Via Kamal Guasame and Walabanangich Kakui family and relatives. Jiching Kene Jimara Kan Banangi Jone Guatame. Kan Conway Niam Kangi Jamani. Kan Conway Kangi Kakui Jishing Kene Jimaradu Kene Tamar K family and relatives. Gorjano D and channel D and support. They subscribe ko misha taking misha bereda shu amala shu bekeji banangi jame banaje shu kankel brodu shu palpinbo no kaliem du kaje ko jen nginmu gwa ko darje lok nyoka je ka gat ken neti dit ko bi ken link do badan ande ken tongnat ke to english de ken ngai keja banje chu to kamenyam kujame te to english tin kujame te to ka nuarteten kan go dangroten konen bananen bana ju to kamenyam amanyam bana to tin gwasame na me chale people lurine not people not human ran family jishing relative what keje maradu chale what boy dol chale dol no mi chawo boy lun na dol girl nyal men wuni women men female ngot mi chawo female lun no ngot ka togin likana tognat bachelor melude wun mekan kwen shale bachelor nyamakan kwen bo shale bachelor nyamakan kwen yen shale spinster nyamakan kwen de kon lara nyamakan kwen mi wud ba ko shale bachelor wun mekan kwen shale bachelor spencer shale nyam mekan kwen ke nyamakan kwen married lun wut miche kwen married lun male waje ke kwi wuda enona married waje ke kwi female langot lun nyami cha kwen ke nyal mi cha kwen nyami cha kwen chale married wun miche kwen we chale married adukon we should gwasame mi cha we misor ramuloske should me yot ke je ke kwi ramuloske misor ramuloske miss kana ke lady lonni shem lotka kana kalat ke tukshir karan mishal karan ke gwar gaba bale lele misar nak ke mis nak misha misar lonni ram lotka nak kana shem lotka ke nyam lotka nak to yoska ke mishal mis gwas men lonni shem loska atukon ke grandfather gwandong grandmother mandong shale grandmother mother luna mar duno ma luna my mother mishilana no misha mo luna your mother kuja mo mother luna mama de kon chole mama ko ngwan ke misha ma luna my mother no te kon ke father luna gwar ke de chol no de da la baba ke papa kata dan la gwar keje ukon wenyam to kon ke husband melude e show lurne wut ndana she kwen shala husband a show ukon gwasame wife ludne check child got baby roar babysitter roam gun ke roam gada firstborn ke first son garden care ke garden yam chale firstborn son gadul daughter gatnyal brother damar mishawo damar luno my brother damar mishawo your brother ludeni nyemor jenlot brother mane
elder brother dammar indeed younger brother ludani dammar and tot mishawe sister nyimar lo nodi my sister mishawe your sister ba chole nyimor kujimo sister nyimar muraji lo jirwajone to kon ke uncle neru kiner mi la uncle mi cha uncle la nera la mamadu kule la daman ba chole neru kiner gwalen ba chole uncle ka to english la gur kule la daman chole uncle to kon ke hunt gwadme lurni man len ke ramuch mila molen alo mamadu te ke nyiman ba chole molen ke malen to kon ka waidu bo waidu chole hunt lunu ala gur te ke nyiman mo ba chole waidu mother in law mansudu la mosu la chole ga mansu father in law chole gwantu son in law chole damansu ke damosu ke damasu daughter in law chole nyimansu ke nyimansudu nephew gat nyimor ke gadamor ganimor chole nephew gadamor bani chole nephew niece nyadamor chole niece nyogbo nyimor bo chole di chole niece bon nyimor to kon ke cousin gadamor ke gat nerbo de kon lar no chan men gwadman ga nerbo chole di chole cousin bo de chole no to kon ke stepfather ala de kon chole no gwarlen alam chale gwarlen stepfather alo shi gur dundo gur mishi mamadu chelo kwen gwada dan shi gur che jien ki chigadak ba chole de gwarlen jen chale stepfather stepmother ba chire ke shek gur ki she gwar chale stepmother chire ke stepfather ba jen chire de chole no sho mamadu ke ramimo mishi gwa gur che jagwal ba chole stepfather mi shim cha kwane je gur che kulu kwan kor mamadu ba chole stepmother chole shek gur ke she gwar to kon ke stepson jen gat gwar stepson gat gwar stepdaughter nya gwar orphan rate titi bi goro bulo jok bigoro binyok luitin bikelinga gwanyok kadob dande ka ngai keje togin lish kana tongna tane me ke kwi family kana relative ke kwi jishin kana wat ke jimara du ke jimara dien ke jimara nen totone o de rander lo den der jangach ka tongnat en biate kamal ban yo jikan idodien